sendlini ke Singamangosini broadcast silapha kulomhlaba wasemngciphongweni kwamahlezana abakhayisa abathibo kamawela kavitsha sikulumzi kanye njengoba sisuke edolophini namhlanje apho kugcwele khona abaphathiswa nabantu omasipala nenkosi kugcwele kulomcimbi obulapha eTabankulu nale zile kusenzeke phaya. Phuma kwethu ke apho namhlanje siphume sabheka apha emngciphongweni nalapho ekukhona utata naye ebephakathi kwesiyeleko lesenzeka apha edolophu. Naba ke sinayo ifamily yothe wabe naye uzenzakalisile naye benzakalisile. Apha ke ngosinaye utata zosichazela ba ude kwazofikelela kule ndawo umntwana omhle usukela ngoko ke wayeqatshiwe kude kube ngoku kwenzekeni. Sihaluza zimntwana omhle utsho into kuba kwenzekeni. Ngoxolile lo uthethayo uCaba njengoba ke kusekhaya apha kwaCaba. Silapha kule ndawo sekuyo. Ngo 2023 ekuqalekeni sithe sihleli nje apha ekhaya seva kuthiwa umfowethu uNtuthuzelo uboshiwe. Salandela ke sawufika emaphoyiseni safika umfowethu eboshelwe izityholo zokuba ucofe abantwana umntwana esikolweni. Sanyamezela ke ehlele apho wade wabe ufumana ibail. Xa ephuma ke sihleli naye silikhaya simbuza uba uyenzile lento. Wathi akayenzanga. Babantwana aba abancinci uyabatitsha. Abantwana base sikolweni emabanga phansi engade ayenze lonto. Kodwa ngalendlela kuthiwa uyenze ngayo iyogqitywa ngumthetho uba akanamthetheleli akho umuntu omvayo. Lihambile ke ixesha ke umntakwethu attenda inkundla zamatyala ehleli apha ekhaya. Wathathwa wasuka kwisikolo esisendlantaka igama laso eNkosibuvu. Nalapho eNkosibuvu usebenze nje umntakwethu kwevakala ba umisiwe naseNkosibuvu uxoshiwe naseNkosibuvu urhulumente ke ngoku uba makabuye azohlala phansi. Umiswe 2024 kwasemsebenzini enhloko. Oko ke umntakwethu ehlela apha ekhaya sihleli naye apha ekhaya simvakashela futhi simbuza ba siloko simbuza ba lento lena ngaba ndoda wayenza athi zange ayenze. Umntakwethu ke aso miswa ke nasemsebenzini wafaka ke iappeal edepartmentini kuba emmisile emsebenzini. Iappeal ke leyo ke ethe yaphuma ke nesigqibo sayo uba uyamiswa emsebenzini. Kuthe kunjalo waphinda wafaka isimangalo ke ngokumntakwethu kwaLabour kuba ke wamiswa emsebenzini ngendlela kushuthi aboneliseke ngayo. Bekusaqhuba ke lonto sele sizofikelela kwesi siganeko ngosithe sehla. Umntakwethu ke nyani kube kubonakala ke uba akukuhlanga kuye. Siloko simvakashela simbuza uba kutheni. Nathi asixelele uba akayazi lento ayihlalele apha. Akazange enze kwanto yena. Bekhathazeka kumntakwethu. Sizama uzomhlalisa kuba ke ukukhumbula umsebenzi wakhe sizomhlalisa sizama umlibalisa yonke lento ingalibaleki kuye into yokuzibona sengasasebenzi. Nhlani siyeva silijelo le mangosini siyeva siva indlebe ngendlebe nezinto ngezinto. Khona into engifuna ukubuza into ba nazini nina ngezikhundla zasemsebenzini uba ikhona into ekhankanyiwe into kokuba yena uye waba nokufumana isikhundla soba ngusekela engqonyela phayana ukuze umveni kokwe ngokadibane
nale ngcutshu. Ewe siyazi isikhundla sasemsebenzini kuba kutheke umntakwethu njengokuba ke esebenza phaya xa sele eyichaza lento esichazela selekhaya uba uthi kuphume isikhundla emsebenzini wangomnye wabantu ke abasinqwenelayo wasi-aplayela nyani ke zenziwa ke eza processes zasemsebenzini waseluhlwini labantu abazoya kwi-interviews ziqhubile ke interviews ziqhuba ke interviews nzima nalapho ngokubonakala ke futhi uba fanele engayanga kwezi interviews xa esitsho kwaphaya ke esikolweni kukho i-SGB members e-SGB kukho ootitshala apha kwi-SGB kukho abantu ke abahlobeneyo naye xa kuzoqhuba ezi interviews abantu bebemxelela uba kwenzekani kufika ootitshala beyocenga aba bantu ba mabathini mabathathe omnye utitshala bangamthathi yena ayibuze uba kanjani xa sechaza kuphinde futhi kufike ootitshala beyocenga lo muntu okokuba aba bantu okokuba maangathathwa lo but ke yathi ke into ke kuba ke zi-interviews zobe ziqhutywa babanye abantu zaphuma nyani interviews eqashwa as udeputy wesasikolo kodwa umnqa xa eqashwa udeputy kwesisikolo kunguye oziphumelele interviews emagameni e-appointment letter kwakukho igama lakhe kukho i-ID yomnye umuntu obe khona kwi-interviews wabe ke uyaqashwa ke ngoko kwavela lento yokuphatha abantwana asoqashwa silapha baphulaphula babameli be-broadcast silapha namhlanje njengoba usiva sihleli namanhlane silandisa into yokuba nesothusa into yokuba kubekho amagama omnye umuntu kubekho isithombe somnye umuntu iyacaca nje uba kukhona apha iyakhona simaphulaphula sekhaya silapha sifuna into yokuba uzimamelela ngokwakho sikule ndawo uthi abelungu xa bethetha bathi horse's mouth silapha ke apha ku-horse's mouth kumanhlane njengoba lo mfana bengwasemanhlaneni iqala ke ngoku ukulahleka kubonakala into yoba noko kukhona ukulahleka mntwana omhle khange kube saphinda kube khonto ilandelayo eveza into yoba njengoba kukho ubuso kuphinde kubekho la magama kubekho umuntu oklirisha lento hayi iye yalungiswa i-department ke le ndawo yamagama yafaka lo muntu oright ofanele uba uyasebenza yena deputy principal yena ongumfowethu ngokwenu nina Manhlane njengoba nilikhaya nithatha kanjani lento mhlawumbe ngoba nezinto esenizibonile sezenziwe ngokuqhubeka mhlawumbe nomasipala nezinye i-finance ne-departments nibona nenzele kanjani ngoba ubhubhe umuntu nane bese nithi uqatshiwe tata manditsho ndithi silikhaya lakwacaba sizibona sisesizikithini sehlathi apho kungekho kukhanya into eyenziwe ngumfowethu nathi silikhaya lakwacaba asiyithandi siyazibuza yenzekile siyazibuza uba yenzeke kanjani uzuqonda uba asiyithandi nyani sasimshiye elapha ekhayeni futhi ehlakule egadini nosisi umazi ehlakule egadini kanti ubeke ikhuba wemka waya edolophini oyokwenza lento naxa sifumana ifowuni sigijime sawufika pha sicingela uba
sizofika esayenza siyozama ukumkhuza yeke lento ayenzayo. Nomhla masibulela ixesha lakho. Masibulela ngexesha